Паян Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫывӑхӗнче Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар ҫул ҫине тухмалли хушма ҫул хута кайрӗ. Унӑн тӑршшӗ 750 метр. Ҫӗнӗ хулари лару-тӑрупа паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хушма ҫул тата тӗп хулан хӗвелтухӑҫ кӗтесӗнчи ҫул-йӗрпе ӗлӗкхи ГАИ посчӗ тӗлӗнчи автоункӑна тума кӑҫал сентябрь уйӑхӗнче тытӑннӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама 100 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Федерацирен 37 миллион, республикӑран 36 миллион ытларах, муниципалитетран 9 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш автодор пӗрлешӳ ӗҫе виҫӗ сменӑпа йӗркеленӗ, техникӑпа ҫул-йӗр хывмалли технологие пӑхӑнса ӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унти ӗҫ пахалӑхӗпе октябрь уйӑхӗнчех интересленнӗччӗ. Ун чухне ҫул хывакан предприяти пур ӗҫе те ноябрь уйӑхӗнче вӗҫлеме шантарнӑччӗ. Чӑн та, ҫул-йӗр ӑстисем мӗн палӑртнине йӑлт пурнӑҫланӑ. Ун тӑрӑх машинӑсем иртнӗ уйӑхрах ҫӳреме тытӑннӑ. Ҫакӑ Ҫӗнӗ хула умӗнчи чи ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшнӑ. Эпир кунта пурӑнма пуҫлани виҫӗ ҫул. Пирӗн пата автобуссем ҫак ҫула хута яни питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен эпир ӗҫе ӗҫрен киле час ҫитме пултаратпӑр. Ну, шанатпӑр, кун пата автобус каясса, троллейбус хӑҫан та пулин каять пулӗ. Кунта пурӑнакансене питӗ ҫак кирлӗ автобус ҫӳрени. Ачасем нумай, пӗчӗк ачасем ку хулара ачасем пӗчӗ нумай. Вӗсем садика ҫӳреҫ, шкула ҫӳреҫ. Вот вӗсене валли питӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ хулари лару-тӑрупа та паллашрӗ. Кунта халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Строительсем нумай хутлӑ пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсем талӑкӗпех тӑрӑшнӑран ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ 240 хваттере ҫынсем паян тесен паян пурӑнма куҫма пултараҫҫӗ. Шалти ӗҫсене вӗҫленӗ. Ҫитес ҫул тата 400 хваттер тумалла. Унта Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем тата патшалӑхӑн социаллӑ ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курма пултаракан ҫынсем тӗпленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.